17 Temmuz 2015. Yaklaşık bir ay boyunca sürecek olan seyahatim için yola çıktığım ilk gün. Üniversiteden yeni mezun sayılırdım ve farklı yerler görmek için Interrail'ın en iyi fırsat olduğunu düşünüyordum. Bu yüzden beni 30 gün boyunca idare edecek şeyleri eleyerek çantama doldurdum. Gerçekten gezinin son günündeki aklım olsa bu çantanın yarısıyla yapardım yolculuğu. Çünkü taşıdıkça kendi ağırlığını katlayan bir yüke sahipti. Bir şeyleri almayı unutursam kilolarca yük taşımaktan daha büyük bir dert olacağını düşünüyordum. Hatta son günler beklediğimden daha soğuk geçtiği için yanımdaki tek kalın kıyafetimi her gün giymeye başladım. Yeni deneyimler edinmek ihtiyacıyla çıktığım bu yolculuk bana bir şeyleri fark ettirdi. Gerçekten de bu kadar şeye ihtiyacım var mıydı? Neden seyahat ediyoruz? Bildiğin ve konforlu hissettiğin yerden ayrılıp başka yerler görmek için paranı harcamana sebep olan şey ne? Belki gezginler grubuna ait olduğunu gösterebileceğin bu popüler ve bilinen yerleri aramak için seyahate çıkıyorsun. Belki de o kültüre ait tatları deneyimlemek ve deneyimledim diyebilmek için seyahat ediyorsun. Ya da hem gerçekten maceracı hissetmek hem de maceracı olduğunu kanıtlamak için yollara düşüyorsun. Yani seyahat etmek bir sembol, bir deneyim ve kimliğimizi yansıtma aracı mı? Bu simgeleşen tüketimdeki bazı şeyleri sana sunulandan farklı yapsan ne olurdu? Now getting the very edge of Istanbul. This is one of the most dramatic approaches by rail to any town in the world. Günümüzde her şey tüketimin bir parçası. Seyahatler, hobiler, kişisel gelişim, hatta yaptığımız diyet programları veya takip ettiğimiz hesaplar. Yaptığımız bu tüketme eylemi hayatımızın büyük bir kısmını oluşturuyor. Tüketmek aslında çok daha basit bir anlamdaydı. Yani ihtiyacımız kadarını alır, kullanır ve bitirirdik. Fakat zamanla bu basit kavram daha farklı bir boyuta taşındı. Tüketmek ihtiyaçtan değil, tüketimin kendisi bir ihtiyaç olduğu için bu eylemi yapmaya başladık. Peki bu değişim nasıl gerçekleşti? Bunu anlamak için birazcık daha geriye gitmemiz gerekiyor. İnsanlığın ilk dönemlerinde hayat dinamikleri çok daha basitti. Doğada hazır bulunanlar alınır ve ihtiyaçlar karşılanırdı. Ya da yarın için birazcık daha fazlası istiflenirdi. Hayatta kalmanın yolu kısıtlı bilgiyle doğru kararlar vermelerinden geçiyordu. Tabii bu eski zamanlarda doğada yemek bulmak uzun zamanlar ve emek harcamak demekti. Artan deneyimler ve bilgilerle üretici tarafın daha ağır bastığı zamanlara geçtik. Herkes kendine yetecek kadar ürün üretiyor ve tüketiyordu. Tüketim sadece temel ihtiyaçları karşılamak, yani yiyecek bulmak, barınmak ve giyinmek için yapılıyordu. Zamanla dünyadaki artan nüfus yeni ihtiyaçlar da doğurdu. Tüketim de bu ihtiyaçlarla birlikte büyüdü. Artık bir şeyleri tüketmek eskisi kadar uzun uğraşlar ve emek gerektirmiyordu. Tüketmek insan için daha kolay ve hızlı hale geldi. Bilgiye daha kolay ulaşan insanın ihtiyaç duyduğu şeylerin tanımı da tam bu zamanlarda bulanıklaştı. İnsanlar önceleri kendini iş ahlakıyla tanımlıyorken daha sonra ifade biçimlerini tüketimleriyle göstermeye başladılar. Yani daha fazlasına, daha lüksüne, daha gösterişlisine sahip olmak refah ve statü göstergesi olarak algılanıyordu. Tamamen otomatik kapanır. Arçelik, mükemmel televizyon. Böylece yepyeni bir kavram doğdu, tüketim toplumu. Bu da zamanla artık her şeyi tüketilebilir hale getirdi. Nesneler araç olmaktan çıkıyor ve anlam yüklü hale gelmeye başlıyor. Günümüzde ise tüketim daha çok deneyimle ve kimlik arayışıyla iç içe geçmiş durumda. Sosyal medya paylaşımlarında tükettiğimiz ürünlerle olduğumuz kimliği ya da olmak istediğimiz kimliği yansıtmaya çalışıyoruz. Başkasında olana ya da bize sunulana sahip olursak mutlu olacağımıza inanıyoruz. Ruhsal açlığımızı, eksikliklerimizi ya da artan stresimizi bir şeylere sahip olarak ya da tüketerek gidermeye çalışıyoruz. Tüketimin evrimi aslında bize çok şey anlatıyor. Sanki böyle yapay bir doğa kurduk kendimize. O yapaylığın içinde kendini var eden, sahip olan, kendini sunan ve diğer sunanları izleyen bir haldeyiz.
Elimizdeki parayla istediğimiz her şeyi yapamayacağımızı anladığımızda bir şeyleri ikinci plana atmaya karar verdik. Bu kararla daha çok yer görebilecektik. Ama ikinci plana atmaya karar verdiğimiz şey yemek tüketimimizdi. Interrail'a kadar gerçekten yemek seçen biriydim. İyi bir yemek yemenin başka hiçbir şeyle kıyaslanamayacağını düşünen biriyken farklı lezzetler deneyemeyeceğimizi kabullenmem biraz uzun sürdü. İlk başlarda bir sandviç ya da konservenin günümü nasıl bu kadar mahvettiğini anlamlandırmaktan kendimi alamıyordum. Öğünler birbirinin aynı oldukça açlığımı hissetmemenin en iyi çözüm olacağına karar verdim. Yani sadece ihtiyacımı karşılasın ve enerji versin diye yemeye başlamıştım. Bir yemekten karnımı doyurmanın ötesinde bir şeyler istemeye ne zaman ve nasıl başladım bilmiyorum. Tabii ki zaman geçtikçe şunu gördüm, o konserve insanın en güzel öğünlerinden biri olabiliyormuş. Kesinlikle farklı tatlar denemek insana keyif veriyor. Ya da orada yaşayan lokal dediğimiz insanların uğrak yerlerinde bulunmak kültürü anlamak için çok yardımcı. Fakat bir şeyi tüm açılarından tükettiğimizde orayı bir daha görmek, orayı bir daha deneyimlemek için bir sebep kalmıyor gibi hissediyorum. Tam da emin değilim. Biz de klasik diyebileceğimiz bir turistin yapacağı diğer şeylere vaktimizi ayırmaya başladık. Bir insan için de şöyle bir şey oluyor. Oraya kadar gittin ve bunu görmedin mi? Eksik hissetme, mutlaka görülmesi gereken yerlerden mahrum kalmam. Şimdi buralarda, bu popüler olan yerlerde bulunmak, anı bırakmak için bir fotoğraf çekmek, hatta onu paylaşmakta yanlış bir şey yok. Bunu yaptığımızda mutluluk hormonu salgıladığımız ve buna biraz da bağımlı olduğumuz bir gerçek. Klasik bir turist olduğunda gerçekten görülmesi gereken güzel ve tarihi yerleri görüyorsun. Peki bir şehri illa bana söylendiği gibi mi tüketmeliyim? Gerçekten bu seyahatimizde çok yürüdük. Sabahın ilk saatlerinden akşama kadar yürüdük. Ve bu sayede görmeyi planlamadığımız yerlere vardık. Beklemediğim güzel anılar yarattık. Büyük ihtimal internette gezinirken hiç görmeyeceğim şeylerle karşılaştım. Belki bu gibi seyahatlerde alışkın olduğun bir tur otobüsü ya da bir rehber. Ama biz sokaklarda yürürken sadece baktıklarımız, gördüklerimiz ve onları algıladığımız kadarıyla keşfettik. Bize sunulanlarla sınırlı kalmadan bazen yapılması gerekenleri es geçerek. Kesinlikle başka kültürde yaşayan insanları anlamanın en iyi kısımları bu bilinen yerlerden daha uzakta. Her zaman bir yerlerde keşfedilmesi gereken farklı bir yol var. Neden standart rotadan ayrılıp da onu deneyimlemeyesin? Bizi durduran tam olarak ne? İşte bu sorular aklıma yeni bir soru getiriyor. Özgürce nasıl tüketeceğime ben mi karar veriyorum? Yoksa farkında olmadan bana sunulan reçeteye uymaya mı çalışıyorum? Hayatımıza yön veren bir karar mekanizmasına sahibiz. Gün içinde kolay ve zor sayısız karar veriyoruz. Bir seyahat için plan yaparken de, akşam ne yiyeceğimizi düşünürken de ya da hangi semtte oturacağımızı belirlerken de. Karar verme süreci insanı yoran bir eylem ve bunun da bir sınırı var. Bu sınır aşıldığında seçim yaparken daha dürtüsel ve daha az özgüvenli hale gelebiliyoruz. Ve böyle olduğunda da çoğumuz bilinçli bir şekilde rahatlamayı tercih ediyoruz. Beynimizi daha kestirme yollara itiyoruz. Daha kolay ulaşılabilir, belirsizliği olmayan veya hemen sonuç veren şeyleri seçmek istiyoruz. Ya da herkes tarafından onay verilebilecek ve kabul görecek kararlara meylediyoruz. Yaşadığımız dünyada reklamlar ve sosyal medyanın bu hızlı temposu durmayı, düşünmeyi ve yavaşlamayı kabul etmiyor. Nefeslenmemize vesile olmadığı gibi isteklerimizi uyandırıyor, hatta nasıl ve neyi istememiz gerektiğini de gösteriyor. Yani bizim yerimize düşünüyor, belirliyor ve karar veriyor. Genellikle başkalarından gördüğümüz arzuları kendimizinmiş gibi benimsemeye yatkınız. Sahip olduklarımızla bu arzular birbirine benzemediğinde de üzülüyoruz, kaygılanıyoruz ya da strese giriyoruz. Ya da bu isteklerimize sahip olduğumuzda mutluluğu bulacağımıza inanıyoruz. Sağlıklı, mutlu, aydınlık yaşayanlar için. İhtiyaçlarımız ve kararlarımız bu şekilde manipülasyona uğruyor. Yani bu yüzden karar mekanizmasının nereden geldiğini bulmak yetmiyor. O her kimse ve her neyse onu anlamak da gerekiyor. Çünkü sanırım ulaşmak istediğimiz cevaplar orada. Peki tüketmek gerçekten kötü mü? Besleniyoruz, geziyoruz, teknolojiyi kullanıyoruz, bir şeylere ilgi duyuyoruz. Kısacası var olmak için tüketiyoruz. Bir gerçek var ki bu daha fazlasını isteme duygumuzla
bir şeyi elde ettiğimiz zaman durmuyoruz. Bu sayede bir önceki yenilik bu yeni isteklerimiz ve ihtiyaçlarımızla gelişerek yepyeni yenilikler doğuruyor. Hayat bu sayede birazcık daha kolaylaşıyor. Yani insanlık olarak ilerlememize vesile oluyor. Tüketimden tamamen vazgeçmek imkansız. Önemli olan tüketim alışkanlıklarımızı ve kararlarımızı bilinçli bir şekilde yönetmek. Benim bu videoyu yapma amacım belirli bir şekilde tüketmek iyidir ya da doğru seyahat böyle yapılır demek değil. Sadece 30 gün süren bir seyahat sonrası aslında ihtiyacım olmayan şeylerle kendimi tükettiğimi fark ettim. Ve kendim için bir sonuca vardım. Sen de zamanın ve hayatın tadını nasıl çıkarmak istiyorsan öyle çıkarmalısın. Ben mesela dönüş yolunda şöyleydim.